Moi, apni public choice ase, so I choose the right. Okay? Public demand. Asol moi ekla dance kuri mon to, hoilebi etu stage bishi suti hoi jai ase. No. This is our request ki, bacha khan na, if you want to, like, small children, kids, if you want to go up and dance. Hello. So, bacha loi nai ni, na, if bacha ni, hey, pura no na jabi de, pura pura. Bacha ni, if you want to go and dance, so. Yeah, yeah. Okay. To the right side. Okay. Give me the track. My first track. Right, right there. Follow, follow. Are you getting it? He will be the last artist for tonight. So everybody, hey. Please tell me I'm falling in love with you. Close the door to temptation. Don't let me walk through. Turn away from me, darling. I'm begging you true. Please tell me I'm falling in love with you. Darling, I will never be another, because I love you so. And don't ever leave me. And say you'll never go. I will always want you for my sweetheart. And then, oh, Carol, I'm so in love with you. Hilibi na, ibang hilibi na, hilibi, please. Nohoile moi santi kana na nohoile. Thank you, thank you. Saliam, saliam, Sonia si, ipone toraji. Saliam, saliam, Sonia si, ipone toraji. Papa Kupala and Amma Ipoka, Usri Tonorishi. Papa Tokala and Amma Ipoka, Usri Tonorishi. Saliam, saliam, Sonia si, ipone toraji. Saliam, saliam, Sonia si, ipone toraji. Moi kola sapha korai ase. Come up. Thank you so much. I love you all. Are you ready to sing with me? Yeah! Kina express kuribole bacha khan ase, etu Sangsi uncle dikhi, Sangsi baba dikhi, ena koi thake, moi kina koi thake, hodai, hodai ena koi thake. Aro dunia te Sangsi tu moi ana nishina bonam khang khang te moi bukhi kena ase. Aro khang khang la gana bi ahibo de. Please wait till the end. Now, I'll play Sangsi song for you. Okay. Aru etu tu moi tu bishi nagabo, apni khan ke gabo dibo de. And one of the mic goes that side. Samuel and Corliss khan kunba guide kuribole ase koile toh ena loi kena berai dibi. Hey. Along with camera, etu loi berai dibi, Sangsi la voice kunu phale. Hello, check, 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 check. Hello, check, check. Chiong, are you ready with Sangsi track? Moi ke gusa nohoa age te chole. Sam, hello, hello. Okay. No, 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 no. Sangsi. Sangsi, Sangsi. Sangsi ase. Ame ni kau ni de. I love you. I love you, my bro. David pra koa time te light dekhai de, moi uthise, light bi nedekhai koa. I like this voice. Kumar buri bi hobo dei. Thank you so much. Did you like it? But anyways, itu na. Once more, winner time ada. Once more. Once more. Once more. Now you hand over the camera to other, now you are coming with me. I have my new release song. Khang Khang De Dibo Morom. I think kiman jon dhuri kena ase? Sabun ebare song dari di tara tara piri. Khali apni khan tu dance la motion tu khali enai thake dei. Okay? The music is beautiful. My brother Sawang, where is it? Hello? Aste khao. Bishi manu ase. Girlfriend khan ke bi nimori, kun ke bi nimori, tamul ke ekla ke mori goa. Hello, check. Asole moi tamul ke chari diya to, hoile bi tamul hi moi ke chari diya nai. Etu la gana bi ahibo. Check, check. Give some reverb. Hello. Hey, khang khang la gana ahibole ase de. Hello, check. Hello, check. Kunba pari kena ase nai? Check. Hello, check. How many of you? Khang khang de diba morom chu. We are trying to perform here. Asole moi khan opor te dibo koina thakise de. Check, check. Hello. Hello, check. Hello, check. Hello, check. Hello. Nai, nai, nai. Facebook te lu lu. Nai, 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 no. Bhal nai. No. Ra, rotate kore, rotate koribi. Apuni laga support para mon gujile ami etiya tak 7 days, 1,45,000 pahunchai dise dei. Thank you so much. I love you all. And this Wungmei Entertainment Management under TAFMA lagate ami khan ki focus kuri ase, we try to bring up na, ami especially I focus on young, mane chutu chutu bacha khan para loi kena ma baba para bi tani tani kena moi etu stage te uthabole bishi try kuri di kena ase. Kunba toh dance te bhal thake, kunba toh gana te, kunba toh har kisim te bhal thaka khan. We observe so much kinds of talent, okay? Etu toh bhai aro Wungmei Entertainment te moi jun ke poisa bishi ase koina koa la bi nohoi. Hoile but Isor para ki talent dise, we have to share it. Yeah, yeah. And thank you so much. Aro next gana hunibi. Yeah. Yakhok la ahibole ase. Tani thakibi, moi advance announcement di ase. Moi laga phone kun no uthabo, yakhok khabole ase. Hey. So, moi bi ekdam newly, lyrics bi, our supervisor here, my brother, and Millai, they are both of ekdam backing vocal in Naga ba. Hoile bi tai toh bishi hilibo pare de. Hoile bi lyrics ke disturb kuribo pare, ena koi ase. So can we have one round of a track, please? I think this is what you want, huh? Hoise, hoise.